29 kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Lunes po ngunyan, petsa 16 sa bulan kan Oktubre 2023. Ini ang Bareta alas 12 sin ako ang sendong tagapagbareta Mardila Daingiba. Enot sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta ngunyan, Multi-Sectoral Peace Assembly para sa Barangay Asin-Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa Bicol Region, ginibo ka sa bagong aga sa Campo General Simeon-Ola sa Legazpi City. Importansya kan Cities and Municipalities Competitiveness Index ipinaliwanag ang Department of Trade and Industry Bicol. Sa lado nasyonal, para oma sa Pilipinas, paaki nanim paaki sigon sa Department of Agriculture. Limit sa campaign expenses pipalangkawan kan sarong senador. Sa ibang nasyon, Hamas may pugol panin 150 kong biyag sigon sa Israel President. Sa lado ng Karawati Sports, Tommy Fury dinaog si KSI sa sindang Exhibition 5. Yan ang headline. Yan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Ginibo ka sa bagong aga ang sarong Multi-Sectoral Peace Assembly sa Laugan Campo General Simeon-Ola bilang parte kang preparasyon para sa paharaning barangay Asin-Sangguniang Kabataan Election sa Oktubre 30, 2023. Ang aktibidad pinanginutan ni Commission on Election Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, Police Regional Officer, Ka-5 Regional Director, Police Brigadier General West Raimundo Obinque, asin Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol, Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. Sa mensahe ni Ardi Valesa, pinasalamatan kay ni ang tabang kang kapulisan asin iba pang law enforcement agencies daylan tainako niya na daay kakayanon kang ahensya kung sindasanaan magibo ni mga lakdang para masiguro na matrangkilo ang pirilian sa riyon. Siniguro man ni General Obinque na mas pigpapakasog ninda ang security measures sa manlain na probinsya lalo na sa pagtaltag ni mga kapulisan sa mga barangay na nasa red as in orange category. Sinabi ba ni Attorney Escobar na ang sendang ahensya maigot na monitoring sa sitwasyon sa palibot para man makapagtao kan mga kinakaipuhan na asistensya. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Mas madaling makapaginggan niya ng mga investors kung ang lambang mga lokal na gobyerno sa riyon may marhay na datos na ipigsumitir sa form na kaipuhan para sa Cities and Municipalities Competitiveness Index o CMCI kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol. Ipiniliwanag ni DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol na kanakalis na bulan ginibo kan sa sentral na opisina ang evaluasyon as in assessment kang kada LGU basado man sa sendang performance may kinaraman sa economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency, as in innovation. Sigong kay Ardi Nabol sa pagi ka mga pigsumitir na mga datos as in impormasyon, mas nagiging fácil sa mga potential investors na magngapital sa sarong lugar dahil ang tamadali na ma-identify ang potential kan sarong lugar para sa pagnenegosyo. Ikinaugmama ni Nabol na nakuha kan Naga City ang first place para sa overall most competitive component cities as nasa ikadawang pwesto man ang Legazpi City. Siniguro man ni Nabol na sinda ang padagos na mataon ng mga kinakaipuan na asistensya sa mga LGUs para man mas mapaangat pa ang pagnegosyo sa indang mga lugar.
Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Papakarayo na kan Ligas Visit Engineering Office an elevation kan tinampos and drainage system sa likod kan Albay Astrodome na pigbabaha kada bes na may makusog na paguran sa syudad. Inan siniguro ni Engineer Clemente Nong Ibo, pamayo ka na sabing opisina kung saan kanakalista simana, binisita na kan sa iyang mga personahes ang lugar para mapagplanuhan ang gigibo na lakdang. Sinabi ni Engineer Ibo na medyo tagilid ang posisyon kan tinampo kung kaya nabubutong ang tubig digdi. Aminado man si Engineer Ibo na medyo dakulang fondo ang ginagaypuan na may alukar para sa nasabing pag-irakay mantang plano manindang isabay ang paghali ka mga nakatambak na basura digdi nasaro man sa daylan para day makabulos ang tubig digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Naka-heightened alert na ngunyan ang Matnog Port sa Sorsogon bilang parte kan sa indang preparasyon para sa piglalaoman na pagruso ka mga pasahero para sa mga papaharaning barangay asin sanggunang kabataan election sa Sinundas. Sigong kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, halis sa 2,000 na pasahero na nag-aagi sa pantalan sa normal na aldaw, piglalao man na masakat ini sa 8,000 sa 10,000 na mga pasahero sa nasabing mga aldaw. Sinabi ni Galindez na maigot man ang sedang koordinasyon sa Philippine Coast Guard, Maritime Industry Authority, Philippine National Police asin iba pang mga ahensya kang gobyerno para sa pagtaon ng seguridad sa mga biyahero. Inabisuan ni Galindez ang mga pasahero na magdoble ingat man giraray sa indang mga gamit asin atab na magbiyahe pasiring sa pantalan tanganing maibitaran ang pagkaatraso kan sa indang biyahe. Ang baretang ini hatod sa Indukan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nagtatarabang ang Filipino community sa Israel para ma-monitor ang kamugtakan na sinlokasyon kan ibang mga overseas Filipino workers sa nasabing nasyon sa Tahaw kang kerbokan digdi. Sa istorya ni Sonny Osorio, 16 na taon na siyang caregiver sa Holon, Israel, na haliman sa Lakag Darag Albay, na sa primerong aldaw kang karibokan entre kan Israel asin Hamas, nagtarabang-tabang ang lambang miyembro kang komunidad para masusug ang lokasyon kan iba pang mga Pilipino para iniman ang magtaon ng impormasyon sa Embahada kang Pilipinas. Minaabot sa 30,000 ang kabilugan na numero ka mga Pilipino na presenteng nasa Israel ngunyan, alagad 95% kini ang narayo man sa lugar kang karibokan asin ang natatadang 5% ang naibakwar naman. Sinabi ni Osorio na dahil siya makapaniwala na ang paghuna niya ang brutal na panggagadaan sa mga sibilyan lalo na sa mga kakian mahiling sana sa mga pelikula o sine na mangyayari sa totoong buhay. Ipigdetalye ni Osorio na sa lokasyon niya kada best na madadangog ni Daan Sirena, ikosinda ni nasa 90 segundos na magdalagan sa mga bomb shelter para maibitaran ang mga pigpapalugtok na missile ka mga Hamas. Dugang pa ni Osorio na sa ibong kantakot na namamatian ninda, nagkakuaman sinda ng garantiya nin kaligtasan dilan tamay Iron Dome sa indang lokasyon na madaling intercept sa mga missiles mantang nagpahayag man ning kanda ng gobyerno kan Israel na labanan ang Hamas. Sa iba pang baretang lokal, 25 mga miyembro kan indigenous people sa Tabaco City ang nagtapos kan nakalis na aldaw kan sa indang training na pigtao kan Department of Agriculture Bicol. Sigong kay Tabaco City Acting Mayor asin Vice Alcalde Nestor San Pablo, nasa tunong bulan na ipinararom sa ensayo ang nasabi mga IPs manungod sa paggamit ng makabagong teknolohiya para mas lalo pang mapakusog ang produksyon kan sa mga produkto. Sigon kay San Pablo na napapanahon naman na salidaan ang tradisyonal na pagtatanom na minaresulta man sa maluyang produksyon. Kasabay kan pagtatapos sa training tinawan man nin ang mga IPs nin mga banhi na magagamit maninda bilang pasipunan sa indang hanap buhay gamit ang mga naukudan sa training.
Nagapilar sa Alkalde Alan Arandia Campidoran Albay sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol nagibuhon ang magkakanigong aksyon sa oral daw na presensya kan pag-abot sa saindang pantalan kan mga kolorom na van na may lunad na mga pasahero. Kasabag kong aga kan pinasirang kan Alkalde Campidoran Port nanotara na haros okupado na kan mga kolorom na van ang espasyo sa pantalan. Sinabi na Arandia na nagngalas siya kung nga tata nakakalusot asira ng mga bikulo sa ibong kan pikakonduktang checkpoints kan Highway Patrol Group asin iba pang otoridad sa manlalain na parte kan riyon. Tinawan ni doon Alkalde Arandia na kay po na maresolbiran ang siring na sitwasyon para masiguro man ang kaligtasan ka mga biyahero asin mapugulan ang pagdakol kan illegal na nagbabiyahe sa palibot. Padagos ngunyan ang pagbabakuna kan Albay Provincial Health Office sa mga senior citizens sa probinsya kontra sa influenza. Sigun sa Albay PHO, ayanot nang nagkaigwan ng vaccination sa mga munisipyo Kantiwi, Santo Domingo, Manito, Malinaw, Ligao, Ginubatan asin Kamalig, maging sa siyudad kan Tabaco asin Legazpi. Pigpaliwanag kay ni na nasabing sektor kaibanan sa vulnerable sectors kang komunidad kung kaya dapat na matawan ng magkakanigong proteksyon. Pagapudan ngunyan kan Albay PHO sa iba pang senior citizens na bisitaw ng sendang rural health units asin city health units para makaresibin ng libreng bakuna kontra sa influenza virus. Sa sarupang baretang lokal, Dayman Masabay ang Bicol Intercity Transport Cooperative o BITCOOP sa lansar na tigil pasada kang grupong Manibela ngunyan aldaw sa bilog na nasyon. Naging payag kang kooperatiba kan kung kaya hinalinidang kaaditan ka mga commuters sa riyon dahil ang tapadagos ang pagbiyahe ka mga pampasayrong jeep, bus asin AUV. Tinawan doon kay nina pangenot ang mandato ninda na magtaon ng serbisyo asin convenience sa mga pasahero. Kasabay kay nagpayag man sindanin suporta sa PUV Modernization Program kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Bakit ang primerong partiyang kang bareta alas 12? Mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa, makalis lamang po kayo. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical.
Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Sa barata niya to sa lado nasyonal, paki ang mga paraoma sa nasyon na indikasyon kan pagkamuot sa pagtanom. Sigon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel Dimesa, sa dating 57 anyos, nagbaba ang average na 50 sagod 40 ang mga Pilipinong pinili na maging parte sa sektor kan agrikultura. Sinabi ni Dimesa na dahil nagbaba ang numero ang mga paraoma kamparoy, mais, nyog asin livestock growers na nasa 12 milyon. Sa katunayan, dakol na retired government employees na ang naglaog sa farming. Mientras na pigubusol man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa younger generations, lalo na sa mga obines, na magtabang na palangkawon ang pagiging produktibo kan agriculture sector. Kaibanan man sa mga programa kan DA ang piglansar na Young Farmers Challenge o YFC na nag-opresir ng financial grant assistance para sa mga obines na interesado sa agri-fishery enterprises. Padagos man ang pag-opresir kan Departamento ng Scholarship para sa agriculture-related courses. Di padugangan ni Senador Lito Lapid ang gasto sa kampanya sa national asin local elections sa nasyon. Obeto kan Senate Bill 2460 na ipigbusol ni Lapid na masimbagan ang epekto kan inflation sa campaign expenses ka mga kandidato sa pagi kapag amyendar sa Synchronized National and Local Elections and for Electoral Reforms Act of 1991. Sa propesto, pigrekomendar na langkawan ang campaign expenses limit sa kada butante sa mga masunod. 50 pesos para sa presidential candidate, 40 pesos sa Vice President, 30 pesos man sa Senador, District Representative, Governor, Vice Governor, Board Member, Mayor, Vice Mayor, Councilor, asin Party List Representative, asin nasa 30 pesos man ang political parties. Deman sinalitaan ang 5 pesos na limitasyon sa kada butante para sa mga independent candidate. Sinabi ni Lapid na sobra na sa tulong dekada pon kan maging lay ang Republic Act 7166 asin ang tulo sagkod kaya ang 3 sagkod 10 pesos na limitasyon sa campaign expenses kada butante, wala na ning kantidad ngunyan. Nagbatanid si Lapid na kung data update ang lumang lay, makakapaginganyar sa naini sa mga kandidato asin political parties na mag-under-report o dayaon ang report kan aktual na ginastos sa kampanya. Di pa siguro ni Senador Bongo sa Kongreso na may supisyenteng pondo para sa 5 taon na programa kan Department of Health o DOH para masolusyonan ang nagdadakulang numero kan mental health issues sa Pilipinas. Ang pangapudan ni Go, Chairman kan Senate Committee on Health, ginibo kasabay kan piglansar na Philippine Council for Mental Health o PCMH strategic framework na 5 taon na mental health program kan Department of Health para sa 2024 sa good 2028. Sinabi ni Go na dahil na dapat igilid ang mental health lalo na ngunya na panahon kung sa indakol na Pilipino ang nagigipaglaban sa mga siring na problema, kung kaya importante man na matagamahan nin fondo ang programa. Magirumduman na sa hearing para sa 2024 budget kan DOH, sinabi ni Go na kaipuhan ng supisyenteng pondo para sa implementasyon sa mental an ahensya. Apera kaini kaipuhan man na mabalik ang pigtakras na 10 billion pesos na pondo kan DOH para sa masunod na taon.
Siniguro ka Malacanang na nakatutok ang gobyerno sa kamugtakan ka mga Pilipino nag-evakuar halis sa Gaza. Ini matapos na itaas na sa alert level 4 ang sitwasyon sa lugar dahil sa mas naglala na gyera sa pagultanan kan Israel asin Hamas. Sa report kang Presidential Communications Office, may 131 Pilipino sa Gaza, 108 digdian harani sa Southern Gaza, border 23 ana sa delikadong sitwasyon, 78 Pilipino man sa kabilugan na 131 na Pilipino sa Gaza ang mantinidungon niyan sa Rafah border pabalyo harani sa Egypt. Pangapudan man kang palasyo sa publiko na day magpalakop nin anong na bako kumpirmadong report asin ibase sana sa mga impormasyon sa mga advisories na pikapaluwas ka mga ahensya di gobyerno. Positibong mahaluyan pa ang repatriation na pagpauli sa mga bangkay kan tulong Pinoy na nagadan sa karibokan sa Israel. Sigon kay Overseas Workers Welfare Administration OWA Administrator Arnel Ignacio sa ngunyan, naghahanap pa ang mga otoridad din paagi para mapakaskas na may uli ang mga lawas kang biktima. Dagdag pa kaini na kung sa ordinaryong panahon, aabuton sa naning sarong simana ang repatriation alagad dahil sa may gyera, posible pa ining mahaluy. Kaibanan sa mga nagadaan, sinda Loretta Alacre, caregiver, halis sa Negros Oriental, Angeline Aguirre, nurse, asin Paul Vincent Castelvi, caregiver. Sinabi man ni Ignacio na pikakonsiderar pa kamang otoridad na tulos na maibiyay pa uli sa nasyon ang nasabi mga OFW sa tahaw kan gyera. Hinagad ni House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez ang makaskas na repatriation ka mga OFWs na presenting naipit sa gyerang nangyayari sa Israel para masiguro ang kaligtasan ka mga ini. Kasabay kang pangapudan na mapauli ang mga OFW, siniguro man ni Speaker Romualdez na matao siya ng 500,000 pesos na personal na tabang sa ikatulong Pilipino na nagadan sa kariribokan. Enotang sinabi ni Romualdez na siya, katuwang si Tingog Party List Congresswoman Yeda Marie K. Romualdez, mataon ng personal na tabang na tig 500,000 pesos sa pamilya kan duwang Pilipino na kumpirmadong nagadan duman sa Israel. Naadit ng marahay si Speaker Romualdez sa kaligtasan ka mga Pilipino na naipit sa kariribokan kung kaya nangapudan siya sa Department of Foreign Affairs o DFA as in Department of Migrant Workers o DMW na hidalion ang repatriation ka mga OFW sa mga lugar na kan Israel asin Gaza Strip na kapot kan Hamas. Kinabi kay ni na may mga Pinoy na nagpahayag na ng interes na makauli sa nasyon sa sarong indikasyon kang presenteng sitwasyon sa Israel asin Gaza. Sa datos halis sa DFA, sa 131 Pilipino sa Gaza, 92 na individual ang nagpahayag ng kagustuhan na makauli sa nasyon. Sa Israel, dahil mababa sa 22 na Pilipino ang formal na nag-request na sinda may uli sa Pilipinas. Sigon sa speaker, ang mga Mercy Flight dahil man kay puhan makaabot sa Israel dahil pwede man ining gibuon sa Egypt o Jordan para masiguro ang kaligtasan kan mga OFW. Inabisuan man kay ni ang OFW na makipag-koordinar sa Philippine Embassy tanganing maproseso ang pagbabalik sa nasyon. Nagpromiso man si Speaker Romualdez na mahanap ininin paagi para madugangan ang income kan pamilya kan mga nagadan na OFW. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, may 155 bihag saan pugol pa kan mga Hamas militants matapos ang sorpresang pag-atake kay ni sa Israel. Sigon kay Israeli President Isaac Herzog, napadagos ang sa indang pigigibong lakdang tanganing mapalibre ang nasabing mga bihag. Naghagad naman si Danin Tabang sa nagkapirang mga international agencies para kaurunon ang mga may pugol kang bihag na palibrehon ang mga ini. Aminado ini sa komplikado ang sitwasyon dahil daipig respeto ka mga Hamas abang international humanitarian law. Pinasalamatan man kay ni ang US dahil sa tabang na itinao kay ni sa Israel. Sa lado ning Karawat o Ispo, dinaog ni Tommy Fury ang social media star na si KSI o si Olahide William Olatonji sa indang exhibition fight sa AO Arena sa Manchester. Ang nasabing laban bako lisensyado kan British Boxing Board of Control as in the professional boxing license sa United Kingdom si KSI. Sa 6-round cruiserweight fight parehong ipinagpailing kan duwa ang sa indang limitasyon nakuha
kang 24 anyos na si Fury ang majority decision. Saro sa mga judge na nagtaon in 57 score, bantang saro man 57-56. Dahil man inako ni KSI ang pagkadaog asin sinabing hinabasan siya kaya naghirit nin rematch. Sa bareta niya to sa lado nin teknolohiya asin siyensya, Mighty Bra ang imbensyon sa Oklahoma sa sarong bra na may kakayahan na magtaonin proteksyon sa mga babaeng magsulog kay ni. Sigon sa nakaimbento kay ni ang bra, may nakakabit na detektor na kayang mag-alarm o mag-aram kung ang kauron mong persona, lalo na kung lalaki, may maraot na plano sa imo. Nabasa automatic ko ining mataon in warning signal sa pagi kan downloadable application sa kunyang padagos pampig develop ka mga investors o inventors kay ni kung apera sa pagtaon in signal sa peligro ano pa na special feature na pwedeng ibuktak sa nasabing Mighty Bra para dagos ng maproteksyonan ang mga kababaihan sa bilog ng kinaban kontra sa anong mga klase nin pang-aabuso. Istorya na iiba. Sa tuyang espesyal na istorya, sarong parao mahali sa Minnesota ang nakapagpatalubo nin pinakadakula sa pinakamagabat na karabasa o pumpkin sa bilog ng kinaban. Ginanakan vegetable farmer na si Travis Janger ang taon ng World Championship Pumpkin Way Off dahil sa iyang pumpkin na may timbang na 20 o kaya 2,749 pounds o 1.3 tons. Sinabi ni Janger na ang kada karabasa na pig-entra niya sa World Championship Pumpkin Way Off. Pigtatawan niya ng pangaran kung kaya selling niya inan sa iyang sekreto para manggana taon-taon. Kumunya na taon ang gana ang pumpkin niya na inapod niyang Michael Jordan asin pigmidbid kang Guinness World Record na may titulong World's Heaviest Pumpkin. Flashback. Oktubre 16 kan taon 1907 o 1907 kan formal na pig-inauguraran ang Philippine Assembly sa Manila Grand Opera House. Ang aktibidad inatindiran in the U.S. Secretary of War William Howard Taft asin Governor General James Francis Smith. Makalis ang inaugurasyon, pinanginutan ninda Sergio Osmeña bilang Speaker asin Manuel Luis Quezon bilang Majority Floor Leader ang paglegislar kana nakabase man sa U.S. House of Representatives. Hulyo 30, 1907 kang gibuon man ang primerong eleksyon ka mga membros kan Philippine Assembly sa Pilipinas. Sa sitwasyong kang Bulkan Mayon ngunyan, nanotaran kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang maluyang pagbulos nin lava halis ang imot kan Bulkan Mayon na may lava na 3.4 km sa Bungagali, 2.8 km sa Miisigali, asin 1.1 km man sa Basudgali. Asin pagrampahog nin lava sagod sa 4 km halis sa Bunganga kaini. Sa nakalis na 24 oras, nakapag-rehistro ng 37 volcanic earthquake, kasabay ang 32 na volcanic tremor na nagdurar ng 2 sagkod 25 minutos. 113 man na rockfall event, asin 2 pyroclastic density current event o uson ang narehistro. 861 tonelada ang pigbugang sulfur dioxide flux, asin nasa 800 metro man ang langkaw kan plume o aso pasiring sa norteng Sirangan. Naggaigwa man nin paramentas na pagubag ka nagkapirang porsyon kan Bulkan Mayon. Mga tugang yun na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta at tinipon ng sikinalap sa DCGB News Base na nakalis na 6 oras. Sa pangarang ka nakatuwang niya to sa pagsurat kang bareta, Angel Mustasa, silingman si Jenny Matthew Balyaran. Lado technical kasabay niya to June Napolis. Sa DCGB Social Media Department, nandiyan po dyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang po kang bilog na puwersa kan Mega Force Patrol, ako po ang sinong nakaibanan sa pagbabareta. Ini po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DC